Nupa khudingmakna iyada yaba nupido aidi natte. Aiga nangna lambi tongankre. Nang aigi lambida amuk hana yetki khalakano. Aigi awabasu nangna ubirano. Urabasu usinnabirano. Nangi nungsiba uthokphamdo mafam yam chade. Nangi thauna uthokpagi matamsu henkre. Aigi imangda nang amuk hana lepa ano. Angan nangbu uraga aigi wakhal se henna sonthaiye. Ai pangal hanthaba yade. Ai thauna laibi oidaba yadiye. Ai bu sengna nungsibirabadi aigi wasi yabiyo. Kana leitre tu sole haidana aikhoi bu usittaba. Achaw asang oiba nakhoi gi lichatlo. Nangna tawri base nang phai na khanbra. Adu wakhal yaudaba. Laibak miyamna sakhanglaba su. Nangbu aikhoi na di mi oina tharoi. Usitpham su thokte. Nache na chalgi nungsiba su khangdaba. Nakhoi na engona tawbire se kaino. Aigi ra se karino. Nakhoi ga yengna bakna ai bu sin sin dire se kaigino.